Apabila Anda punya rencana untuk liburan akhir pekan dan ingin mencari spot-spot tempat liburan yang masih alami dan asri, nggak ada salahnya untuk mencoba datang ke tempat wisata Curug Gumawang. Curug ini letaknya di Dukuh Karanggondang RT 4 RW 5, Desa Candirenggo, Kecamatan Ayah, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah. Yes, kali ini Arta lagi ada di Curug Gumawang di Desa Candirenggo, Kecamatan Ayah, Kabupaten Kebumen. Di belakang kita ada air terjun yang segar banget tentunya ya. Buat kalian yang mau kesini gampang banget aksesnya. Kalau dari pertigaan Tebah itu tinggal belok kiri. Kalau lurus itu ke Ayah, kali yang ke arah SD2 Candirenggo itu tinggal ke timur sedikit lah. Tinggal tanya warga, pasti semuanya tahu. Ramah-ramah di sebenarnya. Masih alami guys. Untuk datang bisa sampai ke lokasi, pengunjung bisa menggunakan kendaraan roda 2 maupun roda 4. Selain dapat kita jumpai 3 tingkat air terjun yang memiliki ketinggian yang berbeda-beda, di tempat ini wisatawan juga bisa dapat menikmati keindahan alam yang sejuk dan masih asri dengan beberapa gazebo yang disediakan pengelola. Terlebih wisatawan juga bisa bermain dengan air terjun dan berenang di kolam yang ada di bawahnya. Kepala Desa Candirenggo, Mustafa, mengatakan pembangunan tempat wisata ini merupakan swadaya dari masyarakat dan dibantu dengan BUMDes. Luar biasa, jangan lupa main ke Curug Gumawang, oke? Diharapkan ke depan bisa menjadi salah satu tujuan terbaik wisatawan, baik lokal maupun wisatawan luar negeri. Sementara itu, Sugeng Purwadi selaku pengelola tempat wisata mengatakan, sejarah Curug Gumawang sendiri diambil dari istilah orang Jawa, yaitu curug yang sangat tinggi dan disawang seperti di awang-awang. Salah satu pengunjung asal Petanahan mengaku baru pertama kali datang ke tempat ini. Dirinya mengaku baru mengetahui tempat ini dari media sosial seperti Facebook setelah banyak yang memposting. Tentang keindahan curug ini, menurutnya selain menarik, tempat ini juga asri dan cocok untuk dijadikan tempat liburan untuk menghilangkan penat setelah bekerja.